Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ to g'awˬ naˉ lo bon laꞈ teˇ hkaˇ sha, Haˍgaiˉ lehˬ, Haˍgaiˉ liˇ awˬ hk'aw lo a nyi teˇ geh g'aw ve Laˇ oˬ ve Haˍgaiˉ. Lo, Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw g'aw shaˍ leh, ceh maˇ jaˇ leh Kaˇlaˇ ve g'aw ve. Haˍgaiˉ liˇ lehˬ, Haˍgaiˉ liˇ oˇ sheˍ, teˇ g'aw ka naˉ nu teˇ yanˇ, ka naˉ nu nyiˇ yanˇ te leh, chi lo hkawꞈ ma awˬ kaˍ loˬ leh g'aw ve lehˬ, maˇ lawˬ, chi taw leh g'aw ve. This morning I would like to read the scripture found in Haggai chapter 1, verse 2 to 6. Chaw nyiˇ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ, Kaˇlaˇ ve g'aw ve lehˬ, This is what the Lord Almighty says. The people are saying, "The time has not yet come to rebuild the Lord's house, the temple." So the Lord sent his message through the prophet Haggai. Why are you living in luxurious houses? Why my house lies in ruins? This is what the Lord Almighty says. Consider how things are going for you. You are planted much, but harvested a little. You have food to eat, but not enough to fill you up. You have wine to drink, but not enough to satisfy your thirst. You have clothing to wear, but not enough to keep you warm. Your wages disappear as though you were putting them in pockets filled with holes. Yaꞈ nyi ve awˬ lawn nyi chi ve a nyi teˇ geh dawˇ g'a ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ lawn maˇ dawˇ g'a tuˬ g'awˬ, knowing your priorities, knowing your priorities. Ngaˬ htawˇ yawˇ htawˇ te k'oˆ Knowing your priorities chi ve teˇ maˇ nyi dawˇ g'a ve lehˬ, awˬ lawn awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ ceuˬ ha nawˬ shiˍ cawˬ sheˍ, awˬ lawn te tuˬ awˬ lawn ve ha nawˬ shiˍ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ sheˍ teˇ maˇ nyi dawˇ g'a ve k'oˆ gaˇ yaˇ. Awˬ lawn te tuˬ a awˬ lawn a nyi g'a shiˍ lo ceuˬ meh a g'aˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ ve, kanˉ te teˇ yanˇ htaˇ sho sho sha sha hpehꞈ yaˇ. We ought to know first thing first when we do things. A nyi teˇ ceuˬ le le te teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn ve awˬ lawn te yaˇ, awˬ hk'aˇ nawˬ ve awˬ hk'aˇ nawˬ te yaˇ. Tawˇ pa ha k'oˆ ve nawˬ leh ngaˬ nehˉ mvuhˇ yeˬ lo k'ai teˇ yanˇ htaˇ, emergency room lo k'ai teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn a htoꞈ te le. Nawˬ k'ai leh register te sheˍ. Nawˬ na e teˇ yanˇ htaˇ k'ai leh register te sheˍ mehˍ. Register te piˇ ve shu nawˬ a kuˇ yaˇ. Kuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ suh leh dawˇ te la leh nawˬ a naˆ tsuhˇ maˇ pehˍ mehˍ. A htoꞈ te le k'oˆ ve, nawˬ a awˬ k'awꞈ te tuˬ, kaˇ ca tsuhˇ sheˍ, temperature te sheˍ, blood pressure te sheˍ, teˇ ceuˬ ceuˬ shaw te piˇ ve ve, nawˬ a awˬ suhˍ tehˉ g'aw tuˬ, awˬ suhˍ kuˬ g'aw tuˬ, awˬ suhˍ kuˬ g'aw tuˬ, awˬ suhˍ kuˬ g'aw tuˬ nawˬ a order te sheˍ. Leh X-ray te cawˇ ve, X-ray te tuˬ awˬ pon nawˬ a order te yaˇ. This is the first and doing priorities lehˬ, chi ve awˬ lawn te cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ chi g'a te yaˇ. Teˇ g'aˇ suh leh dawˇ te la leh nawˬ ve situation, nawˬ ve problem awˬ ceuˬ a maˇ shiˍ leh, naˆ tsuhˇ pehˍ sheˍ teˇ maˇ g'a haw. Yawˇ pehˍ ve pehˍ hpiˇ sheˍ yaˇ. Pehˍ ve liˇ nawˬ caˇ leh maˇ hkehˇ haw. Lehˬ blood testing g'aw leh, dzuhˇ kuˬ g'aw leh X-ray dawˇ piˇ leh teˇ kiˬ teˇ ceuˬ shaw piˇ htehˇ result lehˬ, result come back htehˇ oˇ ve a g'aw leh, nawˬ a naˆ tsuhˇ nawˬ hawˍ daꞈ sheˍ, cawˇ daꞈ sheˍ, kiˬ sheˍ awˬ ceuˬ nawˬ pehˍ htehˇ nawˬ liˇ caˇ leh hkehˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ-oˬ lehˬ, your knowing your priorities lehˬ, a nyi awˬ hk'aw g'a shiˍ la. Nawˬ awˬ chiˇ te le awˬ chiˇ te piˇ ve, awˬ chiˇ te piˇ ve, laˇ k'awꞈ yuˬ leh caˇ leh behˇ leh, leh dawˇ ke piˇ leh chaw awˬ hk'aw lo gaˇ ve digestion te ve laˇ lehˬ, giˇ cawˬ leh a shu hk'aˇ ve k'ai ke awˬ hk'aw lo peꞈ ve sheˍ. Chi ve kanˉ a shu hk'aˇ ve awˬ k'awꞈ ve awˬ k'awꞈ hk'e nehˉ shiˍ leh, teˇ teˇ maˬ lehˬ daꞈ jaˇ sheˍ leh G'uiˬsha a nyi a k'oˆ a laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Chi pa taw leh, a nu ve G'uiˬsha-oˬ lehˬ, a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ, a nu ve G'uiˬsha-oˬ, first. Our God is the first, and our God is the last. A nu ve G'uiˬsha lehˬ awˬ k'awꞈ ma leh awˬ hk'aˇ nawˬ liˇ hpehꞈ yaˇ. A nu ve G'uiˬsha lehˬ Alpha and Omega k'oˆ sheˍ, beginning and the last k'oˆ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha haꞈ nawˬ awˬ k'awꞈ g'a taˍ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ lehˬ, knowing your priorities k'oˆ sheˍ. Nawˬ te tuˬ chi awˬ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon nawˬ a shu liˇ g'a shiˍ law mehˍ, a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ. Maˇ shiˍ haw lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ hk'aw lo shiˍ na maˇ shiˍ na yaˇ nyi a nyi jehˬ daꞈ maˇ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'oˆ ve shiˍ yaˇ awˬ k'awꞈ te tuˬ awˬ k'awꞈ chi pa taw la miˬ yehˬ htawˇ g'a leh, hk'a taˍ law taˍ g'a leh, a shaꞈ teꞈ g'a teˇ ceuˬ shiˍ chehˇ yaˇ lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ k'awꞈ te cawˇ yaˇ awˬ lawn te chehˇ naˍ maˇ te chehˇ naˍ a nyi teˇ geh jehˬ daꞈ mawˬ gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ, nyi chaw ngawˬ yaw teˇ htaˇ, Haggai prophesied to the people of Jerusalem after they had returned from Babylon. The Babylon of Israel were captivities for 70 years by Babylon because they broke their covenant with God through idolatry and injustice. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, Haˍgaiˆ lehˬ, Haˍgaiˆ yawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu hpehꞈ ve leh k'ai ve sheˍ, 70 hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ te sheˍ. 70 hkawˇ k'awehˇ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'awehˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn ha leh bon hkawˇ maˍ ve sheˍ awˬ ceuˬ te yaˇ. A htoꞈ te hpehꞈ ve k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ yonˍ, shaˉ hoꞈ te leh a kuˬ piˇ sheˍ leh injustice hpehꞈ sheˍ. Teˇ ceuˬ le te teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aˇ leh, a ceh te leh shaˉ hoꞈ ha a kuˬ piˇ pa taw leh, Baˍbuˍlonˍ chaw hpehꞈ ve leh 70 hkawˇ awˬ ceuˬ te a leh k'awehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ yehˬ mvuhˇ htaˇ lo G'uiˬsha jawˇ maˍ gaˇ ve, mvuhˇmiˬ teˇ maˬ maˬ awˬ g'aˇ heˆ ca la leh, hpehꞈ ve leh jawˇ maˍ leh awˬ ceuˬ te ve leh bon lawˬ hk'aw leh, G'uiˬsha awˬ hpiˇ ve awˬ yanˇ awˬ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha kawˆ shuˍ hk'oˆ peuˬ ve yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ le, a nyi liꞈ hpu hk'aw lo leh kaˇ cawˬ lehˬ, Yeˍraˍmiˆ teˇ sheˍ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ teˇ sheˍ, ve Haˍgaiˆ teˇ sheˍ leh ve Daˍyeˍlaˆ teˇ sheˍ, mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ ceuˬ te yaˇ ve leh k'oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ bon na ve leh yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'oˆ k'oˆ yaˇ-oˬ lehˬ, chi teˇ pawˆ le, yehˬ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 70 hkawˇ ve awˬ ceuˬ te laˬ leh, yehˬ k'awꞈ k'oˆ sheˍ lehˬ, k'awꞈ k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˇ awˬ hk'aw lo ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ a nyi ngawˬ ve lehˬ, recognize misplaced priority k'oˆ sheˍ lehˬ, yehˬ tanˍ te sheˍ awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ ve sheˍ, haꞈ shiˍ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, a htoꞈ te le k'oˆ ve, a ciˉ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, This is what the Lord Almighty says, the people are saying, the time has not yet come to rebuild the Lord's house. Yehˬ k'oˆ k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lehˬ temple lehˬ bon yehˬ uˉ te cawˇ le maˇ uˉ te, maˇ uˉ te yawˇ hk'aw hk'oˆ k'oˆ le k'oˆ ve, bon yehˬ uˉ te sheˍ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ sheˍ. Maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ sheˍ. Oˇ ceh maˇ ve, oˇ k'o bon yehˬ uˉ te cawˇ yoˬ. Bon yehˬ uˉ te peuˬ htehˇ, a shu miˇ hk'aˇ ve yehˬ a hk'e leh te cawˇ yoˬ. Yehˬ g'awˬ bon yehˬ te tuˬ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ laˬ lehˬ, miˇ hk'aˇ ve yehˬ lehˬ haˉ ceh haˉ ceh haˉ ceh te yaˇ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ bon maˍ paˍ Haˍgaiˆ yiꞈ k'oˆ ve leh, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ bon maˍ tcuh ve sheˍ, prophesy te ve sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, Chaw yawˇ k'oˆ ve, send this message to the prophet Haggai. Why are you living in luxurious houses while my house lies in ruins? K'oˆ ve, nyi ve yehˬ g'awˬ pehˇ daꞈ mehˆ, pehˇ g'awˇ sha mehˆ k'oˆ leh haˉ ceh haˉ ceh haˉ ceh haˉ ceh te ce, hk'e maˇ k'oˆ ngaˬ ve bon yehˬ awˬ nyi maˇ te, ruins te ce, destroy te ce, a ceh liˇ maˇ g'awˇ maˇ ngehˇ te ce, a htoꞈ te ce le. G'uiˬsha Haˍgaiˆ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha leh bon hkawˇ maˍ tcuh ve ce yaˇ-oˬ. Chi ve teˇ k'o tuˇ cawˬ mehˍ, a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ uiˍ te tuˬ a yehˬ, temple te tuˬ a yehˬ ve a yehˬ maˇ yuˬ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ maˇ te sheˍ leh ngaˬ hui ve yehˬ awˬ haˉ ceh haˉ ceh haˉ ceh te shaˍ-oˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ leh chehˇ yaˇ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ nyi ma maˇ cawˇ ve pa taw leh, prophet Haˍgaˆ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ bon maˍ ve sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Chi pa taw leh chaw mawˇ teˇ yanˇ htaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve aˬ miˍ htaˇ ve leh aˬ meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ peꞈ daꞈ mehˍ. Mawˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Miˇhkaˆ ve yehˬ ve haˉ ceh haˉ ceh haˉ ceh haˉ ceh te sheˍ lehˬ, hko leh kuˬ meh, diˇ nyi yuˬ leh hkeh leh k'awꞈ yehˬ teˇ htaiˇ leh meh, nyiˇ htaiˇ nyiˇ htaiˇ haˉ ceh te sheˍ, pehˇ g'awˇ shaˍ maˇ swimming pool leh haˉ ceh nuˇ te kiˬ lehˬ, hkeh maˇ hk'oˆ bon yehˬ awˬ hk'aw lo yehˬ heh maˇ laˬ. Yehˬ heh maˇ laˬ. Yehˬ heh maˇ laˬ. Awˬ lawn ve Miˇhkaˆ ve awˬ lawn leh haˉ ceh nuˇ haˉ ceh nuˇ g'a te leh, bon yehˬ awˬ hk'aw ma aˬ miˍ htaˇ leh aˬ meh ve awˬ co a laꞈ shuˍ daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh, ha lehˬ bon hkawˇ chi ve aˬ meh a nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liˇ gaˬ sheˍ sheˍ mehˍ. Chi pa taw a nyi shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ lehˬ, and they are not thinking whatsoever go back to church paying tithes and offerings. Leh yehˬ heh Miˇhkaˆ ve a nyi aˬ meh ve naˉ a dehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, Miˇhkaˆ ve yehˬ haˉ ceh te sheˍ, Miˇhkaˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve haˉ ceh haˉ ceh haˉ ceh te leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ laˬ. Kawˆ e leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo kawˆ e leh, teˇ chi pun teˇ pun liˇ taˇ leh, hpu taˇ shi taˇ liˇ taˇ tuˬ awˬ pon yehˬ heh maˇ dawˇ ngaw, not thinking whatsoever, thinking go back to the church. Leh Miˇhkaˆ ve a loˍ awˬ haˉ ceh haˉ ceh haˉ ceh haˉ ceh te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaˇ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ diˇ hk'a gaˬ, aˬ meh a nyi a liˇ diˇ sheˍ awˬ ceuˬ gaˬ chehˇ-oˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh, bon yehˬ k'oˆ sheˍ bawˬ, a nyi ngaw e teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ. A nyi ngaw chehˇ sheˍ bawˬ lehˬ, oˇ saˍ laꞈ-oˬ, mehˆ ve awˬ hoˉ naˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ idea cawˇ haw, ngaˬ ve vision cawˇ haw lehˬ, bon yehˬ chi daꞈ tuˬ awˬ pon, mehˆ bon yehˬ awˬ suhˍ g'a tuˬ awˬ pon, dawˇ hk'aˇ pehˍ la leh, k'oˆ a leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ dawˇ leh, yuˬ daꞈ leh lehˬ, bon yehˬ leh leh daꞈ tuˬ te tuˬ maˇ heˆ ve, bon yehˬ awˬ suhˍ awˬ suhˍ g'a tuˬ awˬ pon, dawˇ hk'aˇ cawˇ cawˇ a yaˇ a meh awˬ hk'aw lo lehˬ, Kaˇlaˇ meh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ pon a sheˍ la leh lehˬ, kanˉ caꞈ daꞈ daꞈ g'a sheˍ lehˬ, hk'e ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo freedom awˬ hk'aw lo g'a chehˇ sheˍ lehˬ, bon yehˬ awˬ bon mvuhˇ miˬ ve shu ve ca mvuhˇ ve haˍ sheˍ g'awˇ sheˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, bon yehˬ pehˇ jaˇ mehˍ pehˇ sheˍ mehˍ. Yehˬ haˉ ceh te sheˍ, bon yehˬ awˬ hk'aw geh teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ heh bon yehˬ haˉ ceh nu, yawˇ yaˇ sheˍ awˬ ceuˬ bon yehˬ te sheˍ yaˇ. Ve geh teˇ yanˇ htaˇ hki nuˇ maˇ nuˇ maˇ yehˬ heh hki nuˇ shaw kawˆ hk'a ve awˬ bon lo lehˬ, lehˬ aˬ meh a nyi g'awˬ kawˆ hk'a le k'oˆ le ngaˬ dawˇ maˇ kawˆ hk'a le aˬ lehˬ, ngaˬ a te dawˇ g'awˇ sheˍ, hk'a piˇ awˬ suhˍ k'awꞈ hk'aw la ve bon yehˬ lo la teˇ yanˇ htaˇ, hki nuˇ kawˆ hk'a le k'oˆ ve na le a naˍ ve dawˇ sheˍ. Hk'e maˇ kawˆ hk'e k'oˆ ve chaw maˇ laˇ le awˬ mehˍ. Ngaˬ ve hki nuˇ maˇ kawˆ hk'a-oˬ leh lehˬ, hk'e pa taw leh maˇ k'oˆ a mvuhˇ teˇ awˬ leh, hk'e maˇ k'oˆ ngaˬ k'oˆ g'a sheˍ g'awˬ, Kaˇlaˇ meh awˬ hk'aw lo freedom awˬ hk'aw lo g'a chehˇ G'uiˬsha awˬ bon na le lehˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'e ne maˇ la leh Miˇhkaˆ ve taˇ pehˍ a leh g'a yuˬ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo hpu taˇ shi taˇ taˇ sheˍ, teˇ chi pun teˇ pun taˇ sheˍ lehˬ, mehˆ ve piˇ shi peˇ sheh taˇ sheˍ le, awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Chi pa taw bon yehˬ pehˇ jaˇ mehˍ te sheˍ a nyi maˇ g'a sheˍ. Hk'e lehˬ pehˇ jaˇ mehˍ maˇ g'a sheˍ pa taw leh, hk'e taw g'a laˬ le G'uiˬsha ve awˬ bon a ciˉ mawˬ sheˍ yaˇ. Chi pa taw leh, g'a laˬ chi nyi sheˍ ve haˉ, naˆ tsuhˇ k'awꞈ geh k'awꞈ geh leh ngawˬ leh maˇ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, hk'e ne kawˆ uiˍ te g'a tuˬ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ, teˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, shaˍ tiꞈ te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ k'ai lehˬ, awˬ lawn ve hk'e maˇ te leh, Miˇhkaˆ ve lehˬ g'a yuˬ chehˇ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo hpu taˇ shi taˇ maˇ taˇ bon yehˬ cawˇ yehˬ lo maˇ yeˬ leh hk'e te chehˇ ve, G'uiˬsha nyi heh haꞈ diˇ sheˍ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ lawˬ mehˍ lehˬ. Chi pa taw leh k'ai leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˍ piˇ daꞈ ve teˇ maˇ a nyi kaꞈ te cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Kaˇ lawˬ teˇ maˇ cawˇ sheˍ teˇ yanˇ hk'oˆ k'oˆ le k'oˆ ve, teˇ pawˆ htaˇ ceh chaw teˇ g'aˇ ve shiˍ lehˬ, gold 10 ve 30 coin cawˇ sheˍ. 30 coin cawˇ leh, ve mehˉ ve ce lehˬ, mehˉ ve leh yawˇ awˬ chawˇ geh k'ai leh, awˬ chawˇ ngaˬ ve gold 30 coin cawˇ ve mehˉ ve lo lehˬ k'oˆ leh awˬ chawˇ e kuˇ laˬ ce. Hk'e te maˇ mawˬ taˇ awˬ yaˇ miˇ nehˬ g'awˇ a ce, awˬ chawˇ awˬ yaˇ miˇ nehˬ lehˬ hk'e te yawˇ leh awˬ pa piˇ sheˍ. A pa chi ve ngaˬ ve gold 10, 30 coin g'a ce mehˍ. A shu ve naˬ leh k'oˆ te taˇ awˬ pa awˬ, awˬ yaˇ miˇ g'a miˇ te, ngaˬ ve awˬ chawˇ mehˉ ve uˉ pa yawˇ ve lawˬ leh yuˬ hk'aw leh yawˇ a piˇ ce awˬ pa, yawˇ ve awˬ chawˇ lehˬ hk'e te awˬ chawˇ g'awˬ g'awˬ leh, a yawˇ ve 30 coin mehˉ ve, yawˇ ve 40 coin k'oˆ ce. Oˇ hk'e te 40 coin k'oˆ leh, yiˇ leh oˇ lo shaˍ lo heˆ daꞈ ce mehˍ. Shaˍ lo heˆ daꞈ te htaˇ, yaˇ miˇ nehˬ awˬ pa liˇ kaꞈ leh, oˇ lo yawˇ hpu mehˉ la yuˬ hpaˇ liˇ yawˇ ve 40 coin shehˉ chehˬ leh mehˉ-oˬ leh, yiˇ leh k'oˆ daꞈ te htaˇ, ve Yaˇ miˇ nehˬ naˍ sheˍ, nawˬ ca g'oˇ a yeˬ hkawehˇ le, ngaˬ 30 coin g'a sheˍ. Hk'e nawˬ ve mehˉ ve hkawehˇ le, ngaˬ ve 40 coin mehˉ ve sheˍ. Yaˇ miˇ nehˬ yuˬ ve sheˍ k'oˆ ve sheˍ. Oˇ hk'e te leh shaˍ yawˇ dawˇ dawˇ leh, oˇ 30 coin chi ve awˬ nawˬ ve mehˉ leh chaw teˇ g'aˇ ve mehˉ ve sheˍ, nawˬ ve 40 coin awˬ teˇ g'aˇ leh g'oˇ a lawˬ. Chi pa taw 30 coin chi ve yaˇ miˇ nehˬ yaˇ piˇ mehˍ. Yaˇ miˇ nehˬ nawˉ taˍ la a mawˬ a shu ve 30 coin chi mehˉ ve g'uˇ le mvuhˇ hpaˇ piˇ leh shiˍ yuˬ leh, yaˇ miˇ nehˬ yaˇ piˇ taˍ ve chi hk'e te mvuhˇ hpaˇ awˬ nawˬ ve maˇ heˆ a ca kawˆ te nawˬ hk'a peu-eˬ nyi ma iˍ mo ce lawˬ. Nawˬ jealousy te nawˬ ve selfishness cawˬ ce lawˬ. Liꞈ leh heˆ, liꞈ leh heˆ maˇ g'a ce nawˬ hpaˇ yaˇ te yaw leh, mvuhˇ hpaˇ 30 coin yuˬ maˇ hk'awˇ piˇ awˬ hk'aw lo yuˬ leh miˬ kuˬ kiˇ ve ce leh. Chi ve awˬ a viˉ na teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ g'awˬ, a liˇ a shaꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo, miˬ hk'aˇ ve a loˍ a leh g'a, miˬ hk'aˇ ve a loˍ g'a leh, maˇ cawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ yaˇ haˉ ceh haˉ ceh te chehˇ ve, teˇ nyi ve a nyi pa haˍ cawˇ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa hk'e g'a taˍ leh, chi pa taw leh a nyi shaꞈ teˇ taˍ leh a shaꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo a nyi a shaꞈ teˇ k'ai te yanˇ htaˇ lehˬ, hteˇ cawˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ naˍ beˍ vaˇ taˍ lehˬ, a shaꞈ teˇ teˇ kiˬ teˇ cawˇ-e, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te, G'uiˬsha awˬ pon tanˇ viˇ leh nyi ma iˍ mo sheˍ leh selfishness taˇ cawˬ. Oˇ hk'e te te yanˇ htaˇ G'uiˬsha liꞈ hk'aˇ suh sheˍ mehˍ. Chi ve hpaˇ hk'a shuˍ, yawˇ ve ceh maˇ liˇ yawˇ maˇ k'oˆ g'a leh, ve pa haˍ cawˇ sheˍ a nyi g'a mawˬ yaˇ-oˬ lehˬ, chi pa taw leh a nyi a shaꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo shaꞈ teˇ taˍ leh k'oˆ sheˍ lawˬ lehˬ, ve nyi ma iˍ mo sheˍ chi a nyi awˬ hk'aw lo taˇ cawˇ ve, a nyi bon yehˬ lo awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ loˍ sheˍ mehˍ. Chaw nu ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'oˆ le k'oˆ ve, chaw bon yehˬ awˬ hk'aw maˇ dawˇ ngaw leh, day and night, day and night lehˬ, yehˬ ve a loˍ cawˇ, a loˍ a leh haˉ te nu g'a yuˬ leh te k'ai sheˍ sheˍ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw g'a te cawˇ ve pehˉ daꞈ mehˍ, pehˉ ngawˇ sha mehˍ g'a te cawˇ sheˍ. Nyi ma teˇ maˇ g'awˬ chaw a nyi ve physical hpawˇ ve bon yehˬ lehˬ, G'uiˬsha geh k'ai leh bon lawˬ tuˬ, G'uiˬsha geh k'ai leh a kuˬ piˇ tuˬ awˬ pon, bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a cawˇ leh G'uiˬsha ve leh mehˍ meh nyi teˇ g'aˇ leh mehˍ G'uiˬsha ve meh nyi hpehꞈ yaˇ. Naˍ miˍ taˇ nyi teˇ maˇ, awˬ bon hkuˇ neh teˇ maˇ, teˇ ceuˬ le le belong to God lehˬ, nyi ma teˇ maˇ g'awˬ, a nyi ve awˬ to miˬ sheˍ ve le G'uiˬsha ve bon yehˬ ce. Hk'oˆ le k'oˆ ve chaw 1 Kawˇrenˍhtuˆ hkawˇ ma leh, 10 kawˇ leh 13 kawˇ ce, Do you not know your body is the temple of God? Ce. A nyi ve awˬ to miˬ sheˍ ve lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Nawˬ ve awˬ to miˬ sheˍ ve a htoꞈ teˇ ceuˬ nawˬ te tuˬ loˍ ce. A nyi g'a te law maˇ mehˍ. Miˬ hk'aˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a leh miˬ hk'aˇ ve awˬ to miˬ sheˍ maˇ g'uˇ te taˇ te chehˇ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ mehˍ. Nawˬ nawˬ shiˍ a nawˬ ve awˬ to miˬ sheˍ, hkaoˍ teˇ kaˇ shaˉ laˇ sheˍ, hkaoˍ teˇ kaˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ nawˬ shiˍ a mehˍ. Chi pa taw leh a nyi ve awˬ to miˬ sheˍ ve shaˉ laˇ sheˍ awˬ te awˬ hk'aw lo, maˇ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai chehˇ sheˍ, maˇ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo dawˇ sheˍ ve a nyi fix g'a te law, g'a te law mehˍ. Oˇ hk'e mehˍ pa cawˇ yaˇ lehˬ, chi pa taw leh physical ve bon yehˬ le daꞈ tuˬ a nyi haˉ te dawˇ leh g'a te sheˍ. Awˬ to miˬ sheˍ ve le G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ pa taw nawˬ ve awˬ to miˬ sheˍ ve le lehˬ daꞈ tuˬ, ngawˬ sha tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha liꞈ hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ to miˬ sheˍ ve chi a leh kanˉ g'a te teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, nawˬ ve awˬ to le G'uiˬsha ve bon yehˬ lawˬ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ naˍ beuꞈ vaˇ taˍ leh, hteˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon naˍ tuˬ k'oˆ sheˍ lawˬ. Ngeh sheˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, nyi ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo realize that when God removes blessing ce, nawˬ ve awˬ bon G'uiˬsha pehˬ laˬ sheˍ chi ve haꞈ, G'uiˬsha yuˬ hk'awˇ sheˍ a nawˬ, sha tuˬ ve dawˇ nawˇ-e g'awˇ lehˬ, tanˇ kiˬ tanˇ cawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te kiˬ te cawˇ-e maˇ te ve, nawˬ ve awˬ bon G'uiˬsha pehˬ laˬ sheˍ chi G'uiˬsha yuˬ hk'awˇ k'ai maˇ haꞈ-oˬ ce mehˍ. Pehˬ laˬ sheˍ liˇ G'uiˬsha yaˇ-oˬ, yuˬ hk'awˇ sheˍ liˇ G'uiˬsha yaˇ-oˬ mehˍ. Chi pa taw leh G'uiˬsha yawˇ piˇ laˬ sheˍ, piˇ leh awˬ bon hk'e le naˆ ve laˬ sheˍ, yawˇ awˬ bon maˇ yehˇ, nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ leh haˉ ceh yehˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ leh te k'ai chehˇ ve, yawˇ yuˬ hk'awˇ tuˬ maˇ haꞈ-oˬ ce. Remove, realize when God removes blessing ce, shaˉ tiˉ taˍ mehˍ. This is the Lord Almighty says, consider how things are going for you ce. Ci laˬ ce, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve bon yehˬ maˇ te, sheˍ nawˬ ve a loˍ a leh te chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ bon naˆ ve laˬ sheˍ, yawˇ yuˬ hk'awˇ tuˬ nawˬ shaˉ tiˉ taˍ k'oˆ ce lawˬ. Lehˬ dawˇ mawˬ laˬ ce, how things are going for you ce. You are planted much, but harvest a little. Nawˬ awˬ shiˍ teˇ hpaˍ haˉ te nuˇ hk'a laˬ ce, lehˬ a caˇ hk'e ne hk'a laˬ le, g'a law leh tuˬ laˬ le, nawˬ g'aˇ htaˇ ve a ceh leh hpehꞈ la ce. Awˬ lawn ve, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˆ sheˍ channel lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˆ awˬ hk'aˇ ve a, G'uiˬsha yawˇ tawˍ ve yaˇ pa taw leh, nawˬ hkawˇ taw hk'a liˇ hk'a, hkawˇ taw maˇ te liˇ te, nawˬ g'aˇ htaˇ ve a ceh geh maˇ g'a yeˬ ce. G'uiˬsha yawˇ awˬ bon maˇ pehˍ ve chaw. Nawˬ a meh a caˇ hk'a la maˇ hk'a haw, hkawˇ shaˍ hk'a la maˇ hk'a haw, nawˬ a htoꞈ hk'a le, nawˬ company awˬ hk'aw lo kanˉ te sheˍ sheˍ lehˬ, company awˬ hk'aw te teˇ pehˇ ve hkawˇ taw te liˇ naˍ tiˉ maˇ hkiˬ lehˬ, promotion maˇ g'a lehˬ, second step maˇ yeˬ, third step maˇ yeˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ hk'a shuˍ, hk'aˬ htaˇ liˇ hk'a shuˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ na sheˍ lehˬ, nawˬ hkawˇ taw te liˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ bon maˇ na ce. Nawˬ kawˇ caˇ geh caˇ ve awˬ shiˍ ve hkawˇ taw maˇ hk'a liˇ g'aˇ htaˇ ce leh k'oˆ sheˍ. Miˇ laˇ oˬ liˇ cawˬ lawˬ teˇ pawˆ pawˆ ve lehˬ, kawˇ htaˇ ve a shu liˇ kawˇ sheˍ, hk'aˬ htaˇ ve a shu liˇ hkeh neˇ hk'a sheˍ, hkeh maˇ hkawˇ awˬ shiˍ awˬ nu g'aˇ htaˇ ve maˇ cawˬ hpehꞈ ve le. Shu viˉ awˬ hk'e ca yehˬ pehˇ iˍ mehˆ leh yawˇ viˉ awˬ ca yehˬ liˇ maˇ cawˬ awˬ neˇ a leh shu cehˇ lo teˇ pawˆ awˬ ve g'a caˍ caˇ sheˍ awˬ ceuˬ te yaw miˇ laˇ oˬ lehˬ, chi viˉ awˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ na ve sheˍ mehˍ lehˬ, teˇ htaˇ ve a shu kawˇ htaˇ ve hkeh neˇ kawˇ ve chehˇ, kawˇ htaˇ kawˇ chehˇ lehˬ, ha piˇ liˇ mawˇ chehˇ hk'e te lehˬ, g'aˇ htaˇ leh jawˇ htaˇ lo gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon maˇ na sheˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon na sheˍ a, la different lehˬ maˇ shuˍ daꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw liˇ cawˬ sheˍ lawˬ, G'uiˬsha yawˇ nyi heˆ awˬ bon na, nyi heˆ awˬ bon na ve laˬ sheˍ, nawˬ maˍ jehˇ leh nawˬ hk'a k'oˆ pehꞈ a loˍ leh taˇ vaˇ te leh G'uiˬsha hpawˇ maˇ kawˆ ve, nawˬ awˬ bon na ve laˬ sheˍ, G'uiˬsha yawˇ yuˬ hk'aw to ce. You have planted much but a little harvest k'oˆ yoˬ mehˍ. Nyi ma teˇ maˇ k'oˆ lo, you have food to eat but not enough to fill you up. Nawˬ hkeh neˇ caˇ chehˇ leh, awˬ ciˉ hkeh neˇ caˇ chehˇ le, nawˬ hk'aˬ htaˇ le bon maˇ g'a lehˬ, bon maˇ g'a. Hkawˇ taw caˇ chehˇ le bon maˇ g'a lehˬ, shaˍ caˇ shaˍ, shaˍ caˇ shaˍ maˇ bon le. Hkawˇ taw caˇ chehˇ le awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma awˬ g'uˇ suhˍ maˇ iˍ maˇ hpuˆ lehˬ, energy maˇ cawˬ, protein hkawˇ taw caˇ chehˇ le awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ le bon maˇ ve ce. Chi ve G'uiˬsha yawˇ chehˇ sha miˇ sha tuˬ awˬ bon awˬ shiˍ yawˇ tawˍ ve sheˍ, block te ve sheˍ, channel ve a laˇ yawˇ hk'aˇ ve. Chi pa taw leh nawˬ hkawˇ taw caˇ chehˇ le, nawˬ bawˇ tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ce. Shehˍ lehˬ awˬ hk'aw lo, you have wine to drink but not enough to satisfy your thirst. Nawˬ ciˉ shiˍ yiˇ shaˉ piˇ yiˇ hkawˇ taw maˇ dawˇ chehˇ le, nawˬ haꞈ bawˆ ve tuˬ awˬ ceuˬ nyi hk'aˇ maˇ suh ce. Hk'aˬ htaˇ le, G'uiˬsha awˬ bon maˇ na hpehꞈ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ na hpehꞈ ve. Awˬ leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo hkawehˇ k'oˆ le, you have clothing to wear but not enough to keep you warm. Lehˬ, nawˬ miˬ kiˬ hkawˇ taw maˇ ve chehˇ le, nawˬ haꞈ lehˬ tuˬ te maˇ hpehꞈ, maˇ te g'a ce. G'uiˬsha awˬ bon maˇ na hpehꞈ pa taw, zuhꞈ miˬ ka ce le, maˇ sha lehˬ, awˬ leh liˇ maˇ leh kaˇ kuˇ nyi ma lehˬ, meh meh kaˇ laˇ miˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon na sheˍ maˇ na sheˍ a nyi teˇ pawˆ pawehˇ mawˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ. A shu le, government lehˬ, assistance nawˬ a ga sheˍ, nyiˇ naˆ caˍ sheˍ, nyiˇ htaꞈ caˍ sheˍ, a shu tawˇ shawˍ g'a yaˇ. Lehˬ nyi g'aˇ ve teˇ g'aˇ ve a shu tawˇ shawˍ g'a yaˇ. A shu le nyiˇ naˆ caˇ sheˍ nyiˇ htaꞈ caˇ sheˍ teˇ pawˆ ve hk'a shawˍ g'a sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ teˇ pehˇ ve hpu tanˇ shiˍ tanˇ le teˇ chi hpu teˇ pawˆ hkeh ne taˇ g'a sheˍ mehˍ. Piˇ shiˍ hpehˇ sheˍ le hkeh ne taˇ g'a sheˍ mehˍ. Miˬ htaiˇ miˬ laˇ oˬ liˇ naˍ lo hkeh ne ga viˇ g'a sheˍ mehˍ. Oˇ liˇ liˇ paˍ piˇ hk'aw g'a kiˇ sheˍ lehˬ, hk'e le G'uiˬsha awˬ bon maˇ na sheˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpu tanˇ shiˍ tanˇ maˇ tanˇ leh, miˬ hk'aˇ taˇ pehˬ leh haˉ ceh te sheˍ ve, a shu le hk'a shawˍ g'a sheˍ le, yehˇ maˇ lawˬ. Nawˬ a shu ve awˬ meh cawˬ maˇ cawˬ, iˉ kehˬ k'aˉ lo yawˇ kiˇ la yoˬ. Nyi paˇ nyi paˇ nyi hk'e taw chi chi maˇ hk'awꞈ hpehꞈ sheˍ leh, nawˬ daꞈ htaˇ ve yehˇ ve taˇ laˬ lo yawˇ ca na g'awˇ leh, yawˇ kiˇ la. Chi caˇ ngaˬ caˇ sheˍ mehˍ, a shu ve tawˇ shawˍ g'a yawˇ hpaw lehˬ, government รัฐบาล ga sheˍ ve tawˇ hpaˍ leh, teˇ g'aˇ leh maˇ g'a, teˇ g'aˇ leh maˇ g'a ne tawˇ shawˍ g'a sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ teˇ pehˇ awˬ ji chaꞈ vaˇ caꞈ caˇ maˇ lawˬ. Teˇ g'aˇ pa teˇ pun liˇ maˇ lawˬ lehˬ, shu g'a ca chi caˇ ca ngaˬ caˇ sheˍ teˇ pehˇ ve, bon kanˉ hpu liˇ hkeh ne taˇ g'a caˇ, haˍ yaˇ ve liˇ hkeh ne taˇ g'a caˇ, extra money liˇ hkeh ne save te g'a sheˍ lehˬ, chi ve G'uiˬsha awˬ bon na sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te kiˬ te cawˇ ve a nyi te leh, yehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon na sheˍ maˇ shuˍ daꞈ lawˬ lehˬ. Awˬ nu teˇ maˇ ngaˬ maˇ k'oˆ ve, your wages disappear as though you were putting them in pocket filled with holes. Nawˬ a ciˉ k'oˆ yaˇ hk'a yaˇ hpu hkawˇ taw ma g'a chehˇ le, nawˬ ve paˍ piˍ hk'aw yehˇ maˇ g'a, taˍ maˇ g'a k'oˆ sheˍ, hkawˇ ve k'oˆ sheˍ, shaw ve k'oˆ sheˍ lehˬ. Chi pa taw leh a nyi a shaꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon naˆ sheˍ ve a nyi G'uiˬsha yawˇ ve taˇ tawˍ ve a G'uiˬsha bon naˆ sheˍ ve a continue open te ve leh, nawˬ g'a shehˆ ka leh le leh sha ma sha g'a ve sha g'a tuˬ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˉ teˇ ceuˬ te cawˇ ha ceh te cawˇ yaw. Miˬ hk'aˇ awˬ pon leh miˬ hk'aˇ awˬ pon leh yehˇ leh shu awˬ pon maˇ dawˇ ngaw, G'uiˬsha awˬ pon maˇ dawˇ ngaw hk'e te sheˍ ve, G'uiˬsha yawˇ shawˍ yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ, God removes blessing cawˬ meh k'oˆ tehꞈ ve sheˍ. Hk'e te tuˬ le, a meh a nyi awˬ hk'aw lo hk'e ca hpehꞈ cawˇ ve, a nyi hk'oˆ hk'e tuˬ hk'oˆ te hk'oˆ hk'e hpehꞈ tuˬ le, dawˇ haˍ gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yaˇ oˬ leh, chi pa taw leh a nyi oˇ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te cawˇ lawˬ. Ca bawˆ dawˇ bawˆ tuˬ teˇ pawˆ htaˇ Eˇliˇyaꞈ yawˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ tiˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˇ sheˍ pa taw leh, ca tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ ve ce leh, awˬ cuˇ lo k'ai, Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai, awˬ lo k'ai teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a g'uˇ laˬ sheˍ chaw cawˇ haw, yawˇ g'uˇ laˬ haw tehꞈ k'oˆ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, mehˬ tsuhˇ maˬ nehˬ ve a suhˉ taˍ g'awˇ tuˬ lo k'oˆ yeˬ leh, mehˬ tsuhˇ maˬ ha yawˇ k'oˆ yeˬ, a kaˉ chiˇ ve a ceh taw leh k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, a kaˉ ca chiˇ ve ce, chiˇ ve leh ve tuˬ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nehˬ liˇ a ceh yuˇ ve la maˬ leh k'oˆ leh, awˬ hoˉ awˬ maˇ cawˬ maˬ, a ceh leh hpehꞈ ve sheˍ. Ngaˬ leh ngaˬ yaˇ paˍ caˇ tuˬ leh hpehꞈ ve sheˍ. A suhˉ taˍ g'awˇ tuˬ teˇ caˇ ve g'a suh tuˬ naˬ ngaˬ heh le k'oˆ ce. Hk'e te Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ce, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ haˍ. Yuˇ ve a ceh leh k'oˆ leh, te chiˇ ve leh Eˇliˇyaꞈ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ mvuhˇ yeˬ la htaˇ kaꞈ kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu grow teˇ yanˇ kaꞈ kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ htaˇ kaꞈ kaꞈ, mehˬ tsuhˇ maˬ nehˬ leh awˬ yaˇ paˍ maˇ shaˍ chu nehˬ liˇ a ceh leh awˬ jawˬ nehˬ a ceh hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ jawˬ ve ce, cawˬ tuˬ ve ce mehˬ. Awˬ lawn ve Eˇliˇyaꞈ caˍ viˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon na ve leh, caˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ chaw sheˍ, hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ chaw sheˍ, until mvuhˇ yeˬ la leh awˬ shiˍ awˬ nu hk'a laˬ ce teˇ hpaˍ kawˆ cawˬ yanˇ htaˇ kaꞈ kaꞈ maˇ ca chehˇ la ce hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ sheˍ leh k'oˆ leh liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a nyi g'a mawˬ piˇ a oˬ leh, awˬ nu teˇ maˇ g'awˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ bon na sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, caˇ lo dawˇ law sheˍ mehˬ, awˬ liˇ liˇ cawˬ sheˍ mehˬ. Yeˍsuˆ ve chaw ngaˇ paˇ g'aˇ caˍ viˇ sheˍ leh, awˬ hk'aˇ leh yaˇ miˇ chaw mawˇ leh mehˬ ngaˇ paˇ g'aˇ chaw yaˇ teˇ awˬ nuˇ maˇ shawˍ haw lehˬ, ngaˇ nehˬ nyi a hkaoˍmonˇ nehˬ shehˍ leh ve hkeh leh piˇ sheˍ lehˬ, ngaˇ nehˬ nyi a leh hkaoˍmonˇ ngaˇ nehˬ ve leh piˇ sheˍ, hkeh leh hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ piˇ ce, hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ piˇ. Caˇ le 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 awˬ nuˇ ve kawˆ g'awˇ ce le, awˬ pon ve teˇ chi nyiˇ pawˍ lawˇ cawˬ law k'oˆ yeˬ leh, G'uiˬsha awˬ bon na nyi hk'e mehˬ ve teˇ pawˆ, G'uiˬsha awˬ bon na nyi hk'e. A meh Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon na ve sheˍ maˇ jaˇ, maˇ jaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ, G'uiˬsha hpawˇ tanˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ, shaˉ tiˇ taˍ g'awˇ lehˬ G'uiˬsha yuˬ hkawˇ ve yoˬ mehˬ. G'uiˬsha piˇ sheˍ liˇ G'uiˬsha leh G'uiˬsha yuˬ hkawˇ sheˍ liˇ G'uiˬsha yuˬ hkawˇ sheˍ yaˇ. Hk'e pa taw leh, nawˬ maˇ shiˍ maˇ tcuhˇ sheˍ teˇ kaˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ hkawˇ ve sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, teˇ pawˆ leh laˇ leh nawˬ cawˬ chehˇ shaˍ htaˇ yuˬ leh ve sheˍ mehˬ haw. Nawˬ pa haˍ tawˆ a sheˍ nawˬ awˬ hk'aw lo na sheˍ g'awˇ sheˍ, kanˉ te maˇ g'a sheˍ, yehˬ hpawˇ caiˍ maˇ g'a sheˍ, luˬ caiˍ maˇ g'a sheˍ, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ gaˇ ve yoˬ mehˬ. G'uiˬsha yuˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ te laˬ ve htaˇ, liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo gaˬ ve sheˍ yaˇ oˬ. Chi pa taw leh nawˬ ve paˍ hpiˇ, nawˬ ve kanˇ paˍ awˬ taˇ hk'aw ve hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ ve laˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ awˬ bon naꞈ chehˇ ve k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ awˬ miˇ lehˬ a nyi awˬ k'awꞈ g'a taˍ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha awˬ k'awꞈ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon ve leh nawˬ haꞈ k'awꞈ naꞈ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, shawˍ yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ. Nawˬ a ca hk'oˆ taw maˇ hkanˍ le, yiˇ sheˍ a ceh leh k'oˆ sheˍ. Nawˬ caˇ bawˆ dawˇ bawˆ sheˍ le g'a mi hkuˇ tuˬ sheˍ. Nawˬ a kaꞈ shaˍ peꞈ yiˇ dawˇ sheˍ le, nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ k'oˆ yaw. Nawˬ ve kiˬ ve chehˇ le lehˬ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ sheˍ law. Leh liꞈ hpu a ciˉ awˬ hk'aw lo mawˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ le maˇ la ve ceˇ, miˬ guˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ ve ceˇ, leh yawˇ ve ciˬ miˬ teˇ hpaˍ le, a kaˉ maˇ cawˬ leh ciˉ shiˍ teˇ hpaˍ, saˍ loˍ shiˍ teˇ hpaˍ leh awˬ nuˉ ve ciˉ shiˍ awˬ shiˍ teˇ hpaˍ le, shawˍ luˬ shawˍ sheˍ ve ceˇ lehˬ, leh yawˇ ve to nuˇ to shaˉ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ le, ve pa cawˬ ve meh lehˬ, maˇ caˉ maˇ dawˇ yoˬ ceˇ, cawˬ tuˬ ceˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve k'ai leh, a suhˉ ca tcuh naˉ lo kehˬ lo taˉ leh a suhˉ tcuh leh, yawˇ ve bon yehˬ te loˬ, yawˇ ve bon yehˬ te teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ha lehˬ tuˬ yaˇ oˬ k'oˆ sheˍ law. G'uiˬsha ve bon yehˬ te teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ha lehˬ sheˍ meh. God pleasure k'oˆ ve lehˬ, yawˇ ha lehˬ sheˍ yaˇ ceˇ. K'ai leh a suhˉ tcuh ve leh bon yehˬ te loˬ k'oˆ ve. Lehˬ yehˬ heh le, awˬ k'awꞈ htaˇ hk'e dawˇ chehˇ le yehˬ heh, G'uiˬsha hk'e te ca ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ te sheˍ leh k'oˆ sheˍ, te sheˍ law hk'e te pa taw leh, hk'e te piˇ oˇ ve, ngaˇ lawˇ teˇ chi hkawˇ hkawˇ htaˇ bon yehˬ te piˇ ceˇ, ngaˇ lawˇ teˇ chi hkawˇ BC htaˇ bon yehˬ te piˇ sheˍ. Awˬ pon teˇ chaw maˇ te leh, i heh G'uiˬsha hk'e k'oˆ deˇ maˍ sheˍ pa taw leh, i heh liˇ kawˆ leh cuˇ caˇ leh bon yehˬ te teˇ yanˇ htaˇ ngaˇ lo 12 BC htaˇ bon yehˬ te piˇ ceˇ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve temple lehˬ, a meh heˆ daꞈ sheˍ sheˍ, awˬ ti ve hpehꞈ yaˇ. Chi pa taw, a nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aˇ lo a nyi maˇ te sheˍ, a nyi shaˍ tiꞈ taˍ ve tzuhˇ ve, tzuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi shaˍ tiꞈ maˇ taˍ sheˍ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ shiˍ shaw yuˬ hk'aw ve law meh. Hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ yaˇ hk'e na g'a leh kawˆ te ve, G'uiˬsha ve leh nyi awˬ htaꞈ lo awˬ bon awˬ shiˍ teˇ ceuˬ le kiˬ daꞈ heh ca leh maˇ chaweh maˇ chaweh, nawˬ leh ngaˬ k'awꞈ na tuˬ yaˇ oˇ k'oˆ g'a sheˍ leh, yaꞈ nyi ve Haˍgaˆ liꞈ 20 ve awˬ hk'aw lo ngaw ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to liˇ iˍ shiˍ mehˍ lehˬ, dawˇ ngaw to liˇ cawˬ yaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ taˍ, naˍ taweh chiˇ paˆ laꞈ sheˍ, naˍ taweh maˇ nguˇ maˇ ngehˇ te sheˍ, awˬ ceuˬ a nyi taˇ to ve a. Bon yehˬ k'oˆ sheˍ, nawˬ leh ngaˬ ve lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ yaˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw leh maˇ k'oˆ, awˬ bon leh maˇ k'oˆ, a nyi g'a gaˬ ngaw sheˍ yaˇ oˬ. Daꞈ tuˬ te ve ngaw sha tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˉ tuˬ awˬ pon a nyi g'a te sheˍ yaˇ oˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngeh sheˍ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha htaꞈ knowing God's priority leh k'oˆ sheˍ ve teˇ hpaˍ a nyi nawˬ g'a sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha htaꞈ ve shiˍ tuˬ awˬ pon leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn yaˇ oˬ leh k'oˆ sheˍ, bon yehˬ awˬ lawn te cawˇ sheˍ yaˇ k'oˆ sheˍ, dawˇ ngaw sheˍ. Moˉseˍ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ te, Iˉsaˍreˍlaˆ shiˍ ve leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ la te htaˇ, yaˇ k'awꞈ kaˬ lo gaˇ ve, i heh ve tanˇ hkoˍ taˆ tuˬ sheˍ taˍ tuˬ awˬ pon bon yehˬ awˬ hk'aw te sheˍ mehˍ. Hteˇ nehˉ te yaw, hteˇ nehˉ te leh, hteˇ nehˉ awˬ hk'aw lo bon yehˬ ve taˆ tuˬ sheˍ ve Ten Commandments lehˬ, teˇ yaˇ 16 ve taˆ tuˬ sheˍ, hteˇ nehˉ te leh haˉ k'oˍ nehˉ te leh mvuhˇ hk'aw lo taˍ leh, i heh bon lawˬ yaw awˬ hk'aw maˇ te law, mvuhˇ yaw awˬ hk'aw te yaw hteˇ nehˉ te taˍ piˇ htaˇ, i heh ve camp te leh, bon lawˬ htaˇ i leh awˬ hk'aw bon lawˬ te yaw. Bon lawˬ te htaˇ ve mvuhˇ yeˬ hkawˇ dawˬ la leh, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ geh shehˇ ve ve bon yehˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˇ ve te ceˇ, hteˇ nehˉ ve hk'aw hk'aˇ ve leh Moˉseˍ kaꞈ leh bon lawˬ leh, loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha tawˇ yonˍ daꞈ sheˍ ve, haˉ pon nehˉ bon yehˬ nehˉ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'e pa taw leh bon yehˬ daꞈ tuˬ ngaw sha tuˬ te tuˬ lehˬ, awˬ hk'aw first and priority hpehꞈ ce mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh bon yehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon g'a leh dawˇ ngaw leh, hpu tanˇ chi tanˇ gaˬ taˇ k'oˆ gaˇ yaˇ leh, 10 pun teˇ pun leh maˇ k'oˆ, piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ k'oˆ gaˬ taˇ leh, le leh oˇ zuhꞈ hpawˇ oˇ ve bon yehˬ le leh le leh daꞈ la tuˬ awˬ pon dawˇ ngaw ve k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ. Pa taw yaꞈ shawˉ awˬ g'aˇ piˇ tehꞈ sheˍ awˬ hk'e taw a ve lehˬ, yaꞈ nyi k'oˆ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ liˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a loˍ maˇ cawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh te chehˇ leh cawˬ ve lehˬ, ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ hk'aˇ suhˍ hpaˇ hpehꞈ yaˇ oˬ lehˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yaˇ nyi, oˇ teˇ maˇ awˬ bon chi maˇ k'oˆ cawˇ ve, naˍ mawˇ le k'oˆ kaꞈ kaꞈ jaˇ thank you. Oˇ miˇ miˇ laˇ lehˬ, liꞈ hk'oˆ kaꞈ te le, awˬ suhˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehꞈ te leh, yawˇ liˇ chi teˇ yanˇ, saˍ laˍ mvuhˇ teˇ htawˇ geh saˍ laˍ caˍ laˇ geh hiˉ laˬ shiˍ, cawˬ teˇ g'aˇ tehꞈ yaˇ oˬ leh, hk'e pa taw nyi liˇ laˇ gaˇ haw leh la leh, liꞈ hk'oˆ kaꞈ kaꞈ ceh te leh, iˉ laˇ mvuhˇ la tuˬ gaˬ te k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ leh, hk'e a meh liꞈ hk'oˆ teˇ maˇ kaꞈ shaˍ teˇ maˇ kaꞈ hpehꞈ a nyi bon lawˬ ve lehˬ,